Bayasong norok saidaman goosebump tanggai sujakok bai sana thangka hingke chini bwsago kwchangmani bothrai tanggai naidi bayasong aboni kaisa evolutionary karon tongo chini art ni joto species eba jib jontuni kaisa goal eba life of aim tongo tamoni aim banchiwi tongnani aim eba survival hinei mano যেমন অনেক জীবজন্তুনি বিসিঙ্গ আমিংবো যেফ্রু থ্রেট এবা খাতরা ফিল খ্লাইও চঙ্গুই নাইদি কাইসা আমিংনে বসকাঙ্গ সার্ডেনলি কাইসা উল্ফ ফাই রিখা হিনকে আফ্রু কিউট ক্যাট কাইসা বুড়াসা হাইকে নুকজাগো গুসবাম্পস ni bagui bini buikhumo busajaktei ungui thango tei chini prokriti eba nature emon kaisa system sramka je a aming tebo kirma singsa haike nukjak thun tei survive khlaiui mantun hinei bini buikhumo busajaktei ungmani bagui botebo kirma singsa tei phangonangke nukjak thun tei abo ni bagui bini tebo survive ni chance bariui thango tei bono bini enemy attack khlainiya abo ungkha nature ni system tei borok munushuni bisingo bo amtuino puilani jorao borok munushurok mukhrase tongmani norok jotona saiman baina evolution ni kogrok kwbangma bisi bosor sikang borok munushurok ni bwsago onek kwbangma bukhnai rok tongbai mani je turuk ke komi baikha evolution ni bagui but goosebumps ni system tabuk bo tongui tongrukha aboni bagui chini borok rokni goosebumps ungmani jorao ke skin haike busajaktui ungui tongmani nukjago puila furu to pura bukhnai se busajaktui ungui thangbayu tei jeng je furu horror eba kirima singja movie rok nayo afuru chini body scientifically high hinei feel khlaio je bo kaisa biporto klai khna hinei tei afuru chini kidney ni sakao tongnai adrenal gland ni adrenaline mungni kaisa hormone ongkhoro tei mo adrenaline hormone pura body o thangui skin ni tolani muscle rokno contract khlaio eba trigger khlairio tei goosebumps bwchajaktei ungui thango mane goosebump besirbag kirimani jorao bisi ungo je furu body feel khlaio kuno bipod tongo hinei tei music khnamani jorao goosebumps ungmani karon khe music onek instant emotion chungno feel khlairio afuru chini body high hinei chongo motamo ungkha hinei asuk unusual emotion tangai ungkha ani bisingo kisa bezal tongo hinei body alert ungei thango tei flight or fight mode no active khlairio tei kwchangmani jorao ke goosebumps aboni bagui phaio puilani jorao borok jefuru mukhra tongfuru afuru body o onek kwbangma bukhnai tongmani a bukhnai ni bagui onek kwchangmani jorao abo busajaktei ungui thango tei afuru body ni bukhnai busajaktei ungui aro blanket of warm air kutung nobar soboi sibu tei body o kisamisa kutung feel ungu tei kwchangya bo ungui thango kwchangmani jorao but jeng jesuk evolve ungmani bagui busakni bukhnai rok komi baikha but kwchangmani jorao goosebumps phaimani system tabuk jora tongkho so bayasong mono ungkha info behind goosebumps tangui phai bayasong video chajak hingke norok like share tei comment khlaina ta pokdi tebo amti hai video naina bagui o channel no subscribe khlai bell icon sin ridi jotono kaham tongbai ni malefina norok bai katal video o